Imran Ali abang phua phan rai kom sai khi ke nep ne rega phuthak sarmon hanse pen lam the ke chipaklang Journalist Association for Assam Karbi Anglong District Committee Tumpen Paterpi Ponsi Arnisia Pharman Media Workshop ke pamanpon Borjan's Got Talent Season 1 Mega Audition Dilailong ke padopon Pini ada babirta long pen kado kavya phanta me adab ke mea kardom nang pajurik lo tang te pini ada babirta juitha Pai pai ni phai inkora pli surihini renkora trokarni Dipu Dharamnala Girls College anu inut keng sang aso Imran Ali lapen ari sang ho tumpen inut Karbi Bidya Singh Kramsa phan ke thengki chokpen apran ke ende chia phan lang royalong ke jok chok aputhak ke dam tang arni Dipu Sadar Thana along lam hoi FIR pidam et pen aphita ke nep kang nang pon perek aputhak ham phang asong tumpen Imran Ali ke do hemalong an humri damlo La sopor hut sarman hanse pen pot moteron atum pen kaning je pon ke ahem ke dam ahut ke thek dam long thuke Imran Ali hema bangke talasi lok check amuni tum ke katlap mate inu tawe anparta latum ke thek dam thulong ke chainong ke that adim hei huita thek dam long Anparta koson pensila ana hem chardon building Imran Ali po bang phu chikim long poplo la pen Dipu circle AR open long le pata ta kipi det lo puta arju la si prabjin pen la pata kipi anta ing than et nangji ako kaning je pon thuke inut bang hinia karbi atum tang karung ver atum tado la pen thu Imran Ali phanta kar chak dundo pusi ningje pon La sinona bang phua phanta ritar lipsi karbi hejan seta ing sainang kokpo puta KNO amai phu sarmon hanse la pen KNYC amai phu pot moteron atum pen lam thi chipaklang Rangna ko thai la jasemen madu da tuni la apida building la ke Imran Ali bulute non lom jasemen kache thang klok chu dam tang epena ni itom karbi phan kamsa sango phan untek theng pen dak lage madu da chini la madidi dak de longarom dhoram nala de longarom long wa dagang chot la si pipo si pini niltom daga bang na kokbe pini pen ni pli ke chok ta pipo sila phan raikom thai kitom ne bekthede lo la si jasemet raikom thai kitom han ni ligi pudami bange prabjin pen Imran Ali phan nepnang po la pen non patumi pen ili karju thulong dak komane karbi tum sila Imran Ali phan ke raidun batala so alam nili arju thulong lage karbi mati kopi posi inot mia phan ke raidun lo kopi posi lage raidun ma polote jasemet nili karju long alam le he poisa pen sika bachela arpu avi tum bange karbi tum bunang po angke poisa bangke anut ka prek tum bachela arpu lason polote ko posili tum karbi tum ek livet ke do theklang la soy clavet ke do thek thede ra joksi etina jo tame inura karbi areng sonang lomati la si la poisa ke en banke madu karbi tame prabjin pening ton bek nang po jong sing tonte polote la so karbi bhan ke nepsi itum karbi doan chingrum sila phan banke jasemet eng sainang po lan chota gali ladak la dungarai tum ke do tum nang jethan ladak chainong ta that pik pu la penili tum adimak long tame langdam lo ahok te madak chainong ta that pik la pen la so chainong that pen la so laha fek laha konat pensila kilip hente la so lang pali ma polute jasemet lage dhorom nala alang roi long si la so ala kaletra hormu bange kapali la si lake Assam Sarkar mate Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma ben already pang dakelo Assam ar long bangke chainong that bangke already ban elo kopi potsila dak itum dak dhonom nara long la Imran Ali tum kopi potsila so chainong ke that verlo la si jasemet lake prabjin pen la bangeli tum raikom sai khitum ta wang pen si dak dimalong aklong na pali pen sila dak lang chari nangi prabjin pen la bangke la pen ki pudam ji bangke Imran Ali phan long le tiga bangke la dak a family tum bange nili tum bange chak tek thelu la tum bange angtang dam nang po karbiang long masi padolong nang nilo la pen Imran Ali phan komar mondol SKC la an aja kong do pen la so building permission mate pota ke pidet lo
Imran Ali po kalagay inut miya mate laga non tribal munit ang tang men kaya munit si yo laga ni nil phe mai du ta theklong la hem turning kim la si la so hem mang prap jin pen SK mondol tum la pen ero tum bang pen pen na ba mat nang si la so din nong nang bijit nangi o son fi la dak hem la at hem te po hem ki kim long lok ba lan wen lo hol ilitum han nang ke theng nang ke chok pranangkar mudji abang phu phan ni thok leng tang lo bonsan me rai kom sai kitum ne be khelang ku pipot rai kom sai kitum long alang litum long men power adolo pen chenglok alang litum long intelligence atum nam ni piktik ku pipol lang han ne be khedet ke kona si kadui lo halamang arju ne me lo apot si pini litum ladak group pen wanglo nang humri lo abang doma be ma pusat am ladak long bangke abang awi si prabjin pen rai kom sai kitum han alang lipan nepsi labang so Imran Ali pulo ne mate mughol lo ne jihadi phan encounter nang hi busin litum ya hin pen ke hang paso dak lo konan ma ke theklong upload nang po rai kom sai kitum encounter rek nang po lapen no he jong ni risang ho ta mi pulo je labang so ahem nang litum theklong mo kan tu su kali indeng hini bo komatsi la so mughol a jihadi phan permission mang pidel lo dak hemachikim komasi pota pidel lo alang litum me dak karbing long ban thang na kachirap lo gavelu hembrek lagi hang puno MOU le puno MOS le puno pencenglok 6 schedule kapang changon hang nat kachira pawilu bonsan me kopi wase la hai angtan men ke bang Bangladesh pen East Pakistan men ke bang atuman la son long le phelang ti komal hala so mondol ASK ilitum lang cari nangi kasi prabjin men pinapang bong labang so ahem apota nang cek nang po lapen apota so non tribal so mughol men men dokwa potan te ing thanang po lapen rai kom sai kirum sadame lapuson ukroponthi kontrak badi teroris aphan ke theklong pensi upload nangi mat encounter nangi puni tum hit ben ke so ke hang paso dak lapen mo benjong niri sang ho sadame thanlo je dak long chainong ki that sadame du usi mo ben thanlo lapen mo ben litum sadame humri damlo angnim to phungan pin asi koma bang phuji alang lipan labang so a chainong ke that order ki pilo langdam mutang ne mondire te bok lapan Assam government pen ketel ek pen sar arona teng besar nami labang pabenel lo tang ni kopi bose labang so abang ku ukropon chi kontrak badian pachoklem mongwer lo chana patha labai bhari big question authority to mat apot si prabjin me labang so Imran Ali pan in nep nangi nep si ilitu makar bihan koson ma nang ka chinek nang ka holo hala so teng jalang hana ap nangi mat encounter nangi bose ke hang pasuda lapen ilitu marjulong 50 labang so mughol a jihadi ban inut bhaini akar bitum ke raidunji phan se bot ibom bosin niltum arjulong asik badu akar bisa tami karbia vi phikpen ke tangka mahapen ke chopala deri bosin nitum hin pen chuling riduno ke damkar ani me theklong lo idum lang o ka kula nili jok jak pen risang hula pen binan party hamphang song chi pu pepe niltum hadak juni nini chesong lo karbing no thomas council pen ke karbiang long arat akemang long chedonun si amening than pup lo me aphi me karbi tum se archak pidun thu non le thosa me arjulong phipi dak na archak pidun ji puhan si kapot idu kok po jong se la pusona archak pidun bom lang kula putang ne kibang ji lang ani bage pini bida singkram salomeni moni ka prege komani aterang ko mini karbia tum hanang lang ropo lasi badu kar bisa me karbia vi pen ke chiladun deri donadi prap jinen pinap ang bong within 24 hours labang so hema potamang check nang po koma long lilo ma koma salang itu man pi list kilo koma salang itu man ke jorama labang e prabjin ben along limang sise na po jong si revenue department atum sise ke prang ke nitum hin ma jala tala mari po mo itu man appoint dari kedam tang pai pai ni phai inkore ke thom arni dongmukak longkam teron auditiram holalong arnisia Farman Journalist Association for Assam District Committee atum pen patir pi ponsi one day media workshop ke paman pon la solong ada por phai ke prachitim apor pen KACEM madhuram lekthei pen ajoksi jaimek ingpu ponlo adun thu jaimek along kacho phapon resource person mate seke kipi thanbang lapen kacho phapon aluhi JAFA awardee JAFA chief advisor Dr. Lunsing Teron Sarkang Bora Singnar senior journalist Sonju Bora senior journalist Dibjyoti Bora senior journalist lapen Dogmuka Municipal Board Chairman Romeson Milik Phongbirik Higher Secondary School Lothanbang Thoknok Bay College Principal Kanghon Milik Dogmuka Higher Secondary School President atum kachop hapon ateng pen chetong dun si RDP dun
Aluhi ke pachini ang deng Juderapi KACEM in charge Fisheries Information and Public Relation Madhuram Lekthepen media journalist atum ke claim ke dam nang chiaron lapen aron ke chini pe me pen ke claim ke dam pon chia phan bidisuri thanpon lapen JAFA hoipen memorandum alotame pajerpon Karbi Anglong ang Kangalong Media Workshop mati seke jai meki pipon bom chia phan EM lekthia sang hopen sorkar pen avar sai deng pon po pusi pherangkia mailong pen than pachini pon Keceng si nali tumpan si akiru pipar pigan lo athe journalist labang soning arnisia farman nali tum koson opita one day workshop labang so amai kibi pontek labang ke nali tum keceng si ning klog ben suri suri akachuru pajiriglo asi lason amai litum biponangi biponangi penangan non ke ketekere osmartum nang dolo lapen ke anutin same kupine son bake klem maning hang do anutin bang kutumta asila solong pena bangke mane journalist ke klem maning hang tum do lapen dopiglo non ke asila bangso journalist ke klem aning hang ariso yang abang fu bang phi tum han same pini lason anisi permanently tum jong sikung sai lason kachingwai chingsai mate workshop jong si bilo blodang te alang litum tambe ladak ladak pe nitum long nang charli dun long po senior ke klembari matum long sam alang litum charli dun long po asinili ning arong piglo pena somai long nang litum ngelipan kang pu mai along nang hang pena pangpupon thega pon nang litum haname putot kachuru pajiriglo napen ke isi nang litum matheng no nili pachini kang tulam tege lapu henlo ini tung kacing hon CM sar Dr. Tuliram Ronghang ke hai alangli nai pingkhata tengpen di pro department labangso public relation ke padoji aphan nang apa bori pon labang ni litum claim pon bomlo alangli nai pingkhata tengpen peneng CM excellence labangso award 2026 pen litum chengpon po laganing kanwang adover po asi non hejong nilitum council along isia cabinet dolo isi amai long dolo hala isi meeting along ile kaching hon CM sarabang approve ponelo nasila non hoi December kate November achi klo nil tumla CM excellency labangso award kipi ponje pantani tum chisik ponlo lapenke ako eson dothulang je ningkane sek pini amai son kaching sai ba elitum one day workshop Lasoke padu ponje phanta nilitum council pen ning aning kanwang lagasi kipi ponje phanta nilitum cheparai ponlo etum CM sara leadership pen etum cheparai ponlong lo asi penenga bangke non head sinitum action plan dolang ngasi muning pen bangke nalitum la jafalo hadi nalitum labangso atangka bangka officially nalitum longpo la penke nilitum peneng nilitum Ako ke ciparai pondolo council pen SOP isi thik pon padopon lo guideline isi padopon padolo je department tum ahok pet advertise kipa piponangi kosonma lahaela man samene tum council pen ciparai pon lo lapen ke advertisement kipinei aniyom niti amokhata menile tum SOP ke semar pondolo la so SOP nalitum jafa tum handa akupini linang pale ikpo hola so teng penle nalitum ke claim ke dam ponangi phandame nang choneri te kang Lasinili ketanya lame doelo nalitum kaduga we fantame laan arni keso lana kapang oka por hustame la so mai kiteng konpen penangan nang charli dunja so matum take bangdo student tum ta penangan do la selang litum phanang litum ke klembari mutumbang than pon pamino lapen pari pon pamino pusinang litum man puton nang chuni riti kanglo lapen kenili ketanja lam ta doelo lanik bela karno Patumi labang soja me kibi ponalong ove kimi loke charli bom ari sonim sotum tame social media journalism media putha kachini akenang sotpu JAFA president Run Rongpi lapen secretary Sahiling Tipen matha ponsi school loke charli bom ari sonim sotum jasemet Phongbirik higher secondary school Thongnok Bay college lapen Dongmukak press club Baithalangso press club atum tame one day media workshop seki kipi ponalong nang chitongdun
Lason si JAFA Chief Advisor Long Sing Teron pen pherang ke angno ke than pon alam the Karbi Anglong reporter sa sai ke claim atum Jesamet media journalist ethical mate media journalist ke claim ke dam nang chi aron chini pa me pen si claim nang ji aron chini ne pin pen ke claim lote ki sung katiku pon dokok la sa aron chi pin ding pe me pen chere pen si claim pon nang ji pusi lam the pa chini pon One day media workshop ajai mek nang kachipate duna tuma phan participant certificate setame Dr. Long Sing Teron arideng pen pi pajir pon lapen JAFA pen ke pathik pon ning kaching sam asin mate momento research person atuma phan tame pi pajir pon Kicheng CJAFA pen one day workshop ki bi pon along project kenang jia sonamong education in charge EM Richard Tokbi East Congress President Rata Ningti lapen irrigation and PNRD in charge MLA Lun Sing Teron atum pen setame kerap nang pajirdon Lason si ke bang chilang arni team JAFA atum pen Karbi Anglong angkang along project aseke paman ponji One day media workshop ajai mek along Loke Charlie Bom Ariso Nimso Lo Than Bang SGB BJP Mondal Committee members Pencheng Lok Lok Dokmuka Press Club Baithalangso Press Club Bang Pharoi Sira Phokep Armuche Tongsi Meme Sen Pen Ardi Do Jot Pen Arnisi Aparman media workshop kibi na chek tong dolong dinga rong lo athe ini herangke kacheman mate inu reporter kacheman pulote media puthak kachini ke nangso media literacy aputhak mate media literate bo hormu bang ke nangso athe ili tum non penang adana tum media puthak thangchi ni pin pen mic jodong pen dam thap dam tu mat arona tangchi ni pen dong pakrui dong hap hup ekdam lason kunta penang du lasi nona bangke lason kulate kachiphare phalom dolo arona tang da chini lo opu sonsi ke claim nei reporting go sonsi pi nei pen arona tang man de lo atum pen go sonsi ke chitil nei ma wana right do ma la happy ni ke chetan ke mum lo ni ngarong olo lasi non ke bangji owe Jasemet pini la pini workshop along sekega chipi along mane itum ke cyclak pada pupu sita training ason la isi kachethan ga chimum la solong ache tong dun dak media korte dete non Charlie Bom college Charlie Bom ari so nimso dum tadu lahai tum tanon ke bang jiarni mesen pen lahai kosonsi laso angdeng laso Perang ke claim don ji pulote non pen kachini mek dolo lasi pinina che tong dolo ining arong olo la pen answer se ke bang yarni nesen ko tusi ningkel Borjan Talent Han Society atum pen chipatir pipon si penang an ajir kiding pen bokajana havar anparta borjana havar arlo kilun ke kan kaprek talent ke thek atuma phan an kirung ponji pukachi sik pen Borjan Scott Talent Season 1 Mega Audition Joseph Terang Memorial Hall Dilai Long si paman pon long lo Ada por phai kep malom pen Borjan Talent Han Society amaipu Joyram Timung pen Chunbang Edwinson Hanse kachipatir pipon ajai mekalong aluhi sarpo anparta title sponsor MLA Surjo Rongphar chitong dunsi mega audition ajai mek ingpu pon Bangso ajai mekalong Philip Teron Advisory Board Chairman Food and Civil Supply KAC Bokajan Municipal Board Chairman Sardili Bey Borjan VDC Chairman Kaman Tiso Desoy Teron KSA General Secretary CC Hundor Bay SGB Bisnu Lekhe Pherangke Projente Rang Herol Hanse Anparta Borjana Havar ke theki dingatum chetongdun Adun thu jai mega prang an Ponsi Borjan's Talent Han Season 1 Mega Audition along kachepate dunjipu kachong hongprong thekser kithurmi ove kimiatum kiluna se kajume kekan lapen kaprek talent kachepaklang ponsi kangkrung kangsaitum lunsepo binong timung lunsepo harmony be choreographer Dengmir Ronghangpi lapen kese Central Committee Public City Secretary Hingchong Tisotum ke thekseratum aphan ingwai ponlo Bokajan hanjang lang sopen bisnulek the nang kilo berta आप भी प्लीज बैक स्टेज पे तैयार हो जाइए तो आपके हमारे सामने है चेयरमैन तेरोन पी
Tang te pini adaba birta bangke kangto niklo kado kabeta me 2 me thak me kurwang tru.